Felly, gaeth croesawu chi unwaith eto i sgwrs, a Meilir sydd efo fi heddiw, Meilir Geraint. A croeso i ti, Meilir, a diolch i ti am ddod i ymuno ac i ni sgwrsio am be mae'r arglwydd yn neud yn dy fywyd di ac yn dy weinidogaeth di. Felly, croeso i ti. Diolch yn fawr, diolch am y gwahoddiad. Mae'n grêt i allu rhannu a bod yma, so diolch i ti. Mae'n grêt cael chdi efo ni. Gwranda, lle dwi'n licio dechrau ydy just i'r gael syniad o pwy ti, bobl gael syniad o pwy ti, a just lle ti di dod, be ti'n neud, just felly yn fyr, dwi'n deud yn fyr, 3-4 munud, rhannu efo ni pwy wyt ti, Meilir, a beth ti'n neud, a sut mae'r arglwydd yn arwain. Wrth gwrs, so fel ti wedi dweud yn barod, Meilir Geraint dwi'n byw ym Mhontypridd. Dwi'n weinidog fan hyn mewn capel o'r enw Coedpen Maen Community Church. A dwi hefyd yn gerddor ac yn sgwennu caneuon. Dechreuais i yn weinidogaeth yn sgwennu caneuon drwy'r Saesneg. Dechreuais i weinidogaeth o'r enw Noise Ministries. Dwi dal yn perfformio'r caneuon yna nawr ac yn y man. Ond cwbl o flynyddoedd yn ôl, ti jyst yn teimlo'r arglwydd yn fanog i ddechrau sgwennu yn y Gymraeg. Felly, dwi'n yn siŵr, cwbl o flynyddoedd nawr dwi'n bod yn sgwennu yn y Gymraeg hefyd. Ac dechreuais i ystod cyfnod lockdown, dwi'n meddwl, band o'r enw Adlais. Dyn ni'n sgwennu caneuon addoli Cymraeg. A wedi rhyddhau nhw ar Spotify a bob dim, a wedi cynnal nosweithi o addoli. So nawr dwi'n jyst yn trio, dal yn gweddio a meddwl lle mae Duw yn arwain. Dwi'n dwlu ar arwain addoliad, dwlu ar sgwennu caneuon, ond dwi hefyd yn wrth y modd yn arwain y capel fan hyn. Felly, a pregethu a bob dim. Felly, gen i weld ble mae Duw yn arwain, ond dwi wedi cael cyfle i wneud cymaint o bethau. So ni byth yn meddwl bod fi wedi gwneud, diolch i'r arglwydd, so mae'n just roi'r gogoniad iddo fe. Lyfli. Dwi wedi dod ar dy draws di efo caneuon ti di sgwennu, yn lle ddisi ar draws di. Dwi'n meddwl yn lockdown oedd llanw gafodd o'i recordio yn Caersalem, yn Gaernarfon. Ac yn lle ddisi ar dy draws di gyntaf. A nes i feddwl, waw, pwy di'r boi yma? Dod o Gaernarfon, yna fi, pwy di'r boi yma? Ac ond nes i ddechrau gwrando, ac yr gan gyntaf glywys i oedd Ysbryd Glân. A waw, nath honno am wythnosa weinidogaethu i fi. Enwedig yn y cyfnod yna, lle oedden ni ddim yn cael mynd allan llawar. Anyway. So dwi'n dynabod ti, dwi'n gwerthfawrogi bod gen ti weinidogaeth sydd yn fwy na cerddoriaeth, cos fel ti wedi dweud, ti'n arwain eglwys yn Mhontypridd. Ond be swn i'n licio i ganolbwyntio efo ti ydy dy weinidogaeth gerddorol gen ti. Okay? A just i glywed y galon di efo be di'r alwad ti'n deimlo ar dy galon di, be di dy weinidogaeth di, be di dy vision di, dy weledigaeth di, ynglyn â'r ochr yma. Felly, da ni'n dod o bob dim i mewn i ffocysio. Nawr bod gen ti nifer o beth am ymlaen, a ni jyst cael ffocws ar yr weinidogaeth gerddorol. Felly, beth ydy weledigaeth di? Beth sy'n ar dy galon di? Beth sy'n pwysau ar dy galon di efo yr weinidogaeth gerddorol yma? Fel wedys i, cwbl o flynyddoedd yn ôl, pan dechreuais i sgwennu caneuon ond nhw'n Saesneg, dwi'n mynd i capel iaith Saesneg, felly naturiol nes i dechrau sgwennu stwff i perfformio a'i rhannu gyda'r capel adre. Ond o'n i'n gwneud internship ar y pryd, a o'n i'n sgwennu caneuon. A cofio gyrru tuag at Bristol, a just yr gan yma'n just disgyn mewn i'n pen i rhywsyd, a dde'n Gymraeg. Oedd yn odd, cos o'n i ddim yn sgwennu yn Gymraeg ar y pryd. Dwi'n meddwl, mae'n ddiddorol, so sgwennu i'r gan o'r enw wrth i mi edrych ar y groes. Sy'n rhannu hwn gyda cwpl o bobl ar yr ochr Gymraeg, a nath nhw ddweud bod yna fe'n wych i cael mwy o caneuon fel hyn yn y Gymraeg, o pobl o Gymru Cymraeg yn sgwennu
caneuon sydd wedi cael ei sgwennu yn wreiddiol yn y Gymraeg. Achos dwi'n meddwl yr alwad ar weledigaeth yw bod yn gret bod ni fel Cymru yn gallu cyfieithu'r caneuon mae pawb yn nabod o'r Saesneg neu pa bynnag iaith i'r Gymraeg i allu canu yn ein oedfaon a bob dim. Ond dwi'n gweld bod e'n bwysig i sgwennu caneuon allan o'r wlad a gan y Cymru Cymraeg i'r Cymru Cymraeg i allu addoli Duw yn ein iaith ni a caneuon sydd wedi cael ei sgwennu yn y Gymraeg yn wreiddiol. Dwi'n meddwl bod hwnna'n bwysig a bod hwnna'n bwer yn hwnna. So dyna'r weledigaeth yw i alluogi Gristnogion drwy Gymru i allu addoli Duw gyda caneuon sydd wedi cael ei sgwennu yn y wlad yma. A i alluogi Cristnogion i allu... Roeddwn ni'n sgwrsio jyst cyn dechrau recordio a wedys ti bod ti'n gallu mynd amser hir nawr ddim yn defnyddio Saesneg i addoli, ti'n gallu defnyddio y Gymraeg, a mae hwnna wedi dod allan o'r weledigaeth yma. Bod ni eisiau rhyddhau cerddoriaeth i Cristnogion drwy'r wlad allu wrando yn y car, yn y gegin, ble bynnag, a clywed caneuon Cymraeg i allu addoli Duw yn eich iaith, yn ei mamiaeth. So dyna'r weledigaeth a dyna dyn ni eisiau gweld mwy yn y dyfodol. So. Lovely. Cos dwi'n gweld yn hyn, dwi'n yn gorfod mynd i'r ochr Saesneg rwan. Ti'n bo? A just i glirio hefyd, hyd yn oed gyda 2 blynedd yn ôl, pe ddys i ar dy draws di tro cynta, a fi'n deud, pwy di'r boi yma? Just, dwi'n gwybod, oedd bobl eraill yn nabod chdi cyn hynna. Tro cynta ddys i nabod ti, oedd, ti'n gwybod, 2 blynedd yn ôl. Ond dwi'n gwybod bod pobl wedi weld ti'n dod ac yn cyfansoddi ac yn gwerthfawrogi ti, ti'n gwybod? Cos dwi'n teimlo, yn meddwl amdano fo, be dwi wedi weld, a na i ofyn i ti os ti'n cytuno fe neu feidio, geis i'n wyn i fyny mewn capal traddodiadol yr hen ymyna, okay? A dwi dal wrth y modd efo hen ymyna, cos maen nhw'n hitio fi, dwi'n ei glywed dyn yr lais, byddai'n gwrando ar hwnna'n aml, mae'n mynd â fi nôl i pe ni'n tyfu fyny, ond hefyd hwnna oedd yn enyn bedidus, pe ni'n cael yn y dyddio, hwnna oedd yn enyn. Felly dwi wrth y modd efo hen yma, a mae'r geiriau, a mae'r tôn, mae bob dim, mae'n hyfryd. Okay? A wedyn, dwi wedi weld yn dod o efo yna i dyda'r 70au, 80au, lle yna lot o gyfieithu o'r Saesneg, a da iawn i hynny oedd yn cyfieithu, cos yna'n byd arall. Ond wedyn, dwi wedi gweld bethau yn symud ger i fyny eto, sef boes ytha chdi yn dechrau cyfansoddi yn wreiddiol yn y Gymraeg. Ti wedi notisio hynna ta jyst y fi sydd wedi weld o? Mae'n anodd, pam ti yn y rhan o fe, mae'n anodd i weld o'r tu allan. Mae'n haws i rywun fel ti, dwi'n meddwl, sy'n edrych o'r tu allan. Dwi jyst yn trio bod yn ffyddlon i be mae Duw di roi ar ynghalon ni a y doniau mae Duw di roi fi. Ond o'n i jyst yn gweld un bwysig o'n i yn sgwennu stwff fel Cymru yn Gymraeg yn wreiddiol. A fel o ti'n dweud, dwi'n dwlu ar yr hen emynau fyd, a mae yna bwer yn y caneuon, a mae yna uneiniad ar yr emynau yma. A dwi'n meddwl weithio mae'n rwystredig pan mae pobl yn gweld rhywun yn trio sgwennu stwff newydd, bod nhw'n meddwl bod ni'n trio cael gwared o'r hen traddodiad, ond dwi'n ddim yn wir. Mae fe yn ogystal ar hen emynau bod yna gyfoeth mewn canu caneuon newydd hefyd, a mae Duw yn galw ni trwy'r Beibl, trwy'r Salmau, i ganu can newydd i'r arglwydd. So dwi'n meddwl o fewn hynny, dyna rhan o'n gweledigaeth ni fel adlais hefyd yw i wneud hynny. Pam dechreuon ni adlais, wnaethon ni ryddhau fideo jyst yn darllen trwy Salm 96, sydd eto jyst yn un annog ni i ganu can newydd i'r arglwydd, a dyna'n calon ni yw i addoli'r arglwydd mewn pa bynnag ffordd. A dwi'n deall bod rai pobl yn cysylltu gyda addoliad mwy trwy'r hyn ymynau, ond eto dwi'n meddwl bod yna bobl sydd yn, mae yna alwad a mae yna eisiau caneuon newydd, a mae pobl yn dwlu ar y ffaith bod nhw'n gallu addoli Duw yn y Gymraeg mewn ffordd ffres. A dwi'n meddwl bod yna le i'r ddau, a dwi'n meddwl bod e'n bwysig i ni gofio hynny. Oes. A mae'n ffres. So nes ti rannu yr gan gyntaf geis ti, nath i just dod, a nes ti sgwennu hi, a nes ti rannu hi. Dwi ddim paratoi ti'r cwestiwn yma rwan, okay? Ond os a batrwm i ffordd ti'n
yn sgrifennu, ti'n gwneud rhywbeth yn bwrpasol, sef, wrth gwrs wyt ti'n gweddio amdano peth, ond os y ffordd mae caneuon yn dod i ti, os y batrwm yna, ta just random, dio? Mae gallu bod bach yn random, weithiau fel arfer wneith syniad ddod neu rhyw fath o phrase neu rhywbeth ddechrau. Ond yn aml wneith e ddod o fyddai'n darllen trwy'r ysgrythyr a wneith na benod neu wneith adnod just really siarad y fi yn fel os. Yna'n gred i allu canu hwn. Mae yna gan sgwennu sy'r enw dy gariad tragwyddol di. A mae hwnna'n syth allan o Rufeiniad penod 8, just pob dim byd yn y bydysawd yn gallu'n gwahanu ni o dy gariad di, a ni jyst yn darllen hwnna fel os yna'n gret i ganu hwn fel just stafell llawn o bobl yn just datgan y gwirionedd yna. So yn aml mae'n dod yn syth allan o'r Beibl i fi, dyna dwi eisiau neud yw. A reswm o'n eisiau galw'r weinidogaeth cerddorol Gymraeg adlais yw i adleisio y gwirionedd mae Duw wedi datguddio i ni yn ei air. Just adleisio'r gwirionedd yna nôl ato fe. Dyna syniad tu ôl adlais. Felly dyna nghalon ni yw bod e'n feibledd a trio bod yn ffyddlon i air Duw. So ie, patrwm yn gallu newid a gyda ysbryd glân gan nes di gyfeirio ati. Bryd hynny nes i just sgwennu neges ar y Facebook ar y pryd a dweud Cristnogion Cymru, os na unrhyw beth sy'ch chi'n hoffi gweld mwy o ganeuon amdano yn y Gymraeg, yn y capel Cymraeg, a un o'r atebion o, sy'n ni'n dwlu weld mwy o ganeuon am yr ysbryd glân. Felly, dyna'r beth sy'n mor dda am sgwennu stwff gwreiddiol yw bod ni'n gallu clywed be mae Cymru angen, beth yw'r angen yng Nghymru yn ein gwlad ni, a dyn ni'n gallu sgwennu caneuon yn uniongyrchol i ateb hynny. A mae fel y ti'n dweud, mae'r gan a di really siarad a calonau pobl a bendithio pobl. Eto, pob clod i ddiw, ond mae jyst yn gret i weld pobl yn cael ei bendithio gan y caneuon yma sydd wedi cael ei sgwennu yn ein iaith ni. A gen i weld be mae'r dyfodol yn dod. Mae hwnna'n un o'n ffefrynnau hefyd, dy gariad tragweddol di. Dwi'n meddwl nes i textio chdi. Do, tia 3-6 mis yn ôl, lle dweud, diolch i ti am hon. Cos mae'n weinidogaethu i fi. So, ti'n arwain eglwys yn y Saesneg yn Coed Penmaen, sydd yn Pontypridd. Felly, faint o gyfle wyt ti'n cael i chwarae ac i arwain addoliad yn y Gymraeg? Felly, os wyt ti'n iawn eglwys Saesneg, pa gyfleoedd wyt ti'n cael? Dim lot o wythnos i wythnos yn amlwg, ond dros y blynyddoedd diwethaf dwi wedi cael y pleser o allu cysylltu gyda mwy o'r cylchoedd Cymraeg. Dwi wedi gwneud lot o cysylltiadau, lot o ffrindiau dad y fi dros y wlad nawr. I ddechrau trwy mynd i lefydd fel Llanw, a arwain addoliad fyna, a galluogi fi rannu'r calon a'r caneuon fyna. A fel adlais wedyn, ers i ni ddechrau adlais, dyn ni wedi bod dros y wlad, dyn ni wedi bod i Carsalem yn Canarfon, bod i Aberystwyth. A eto fel pan mae yna angen, pob tro mae rhywun eisiau gwneud noson o addoliad, dyn ni'n fwy na hapus i fynd, dyn ni'n dwlu arwain addoliad yn y Gymraeg, dyn ni'n dwlu gweld pobl yn canu'r caneuon yma yn y Gymraeg a addoli Duw mewn ffordd ffres yn ein iaith ni. Felly, pan mae yna angen, os mae rhywun eisiau cysylltu i cael noson o addoliad gyda caneuon newydd Cymraeg, dyn ni wastad, os dyn ni'n gallu, yn mynd i ddweud wrth gwrs, so ni'n dwlu gwneud. Felly, yn awr ac yn y man yw'r ateb, dyw e ddim yn rhywbeth dyn ni'n neud trwy'r amser, ond eto, pan mae yna gyfle, dyn ni wrth yn bodde. Felly, neud ni fynd fel band a just neud hynny. Felly, os oes rhywun yn gwrando ar hwn rwan, ac yn chwilio am rhywun i arwain addoliad yn y Gymraeg sydd yn wreiddiol, chdi di'r boi. Allan nhw gysylltu gyda fi yn uniongyrchol neu cysylltu gyda tudalennau adlais ar Facebook neu be bynnag. A just gofyn y cwestiwn a gobeithio allan ni wneud rhywbeth a just addoli Duw gyda'n gilydd yn calon ni. Cos yna sydd yn calon y peth ynddo, sef addoli Duw. Felly, Sut wyt ti wedi rhannu rhywfaint chwarae teg i chdi am
yr ffrwyth sydd yn dod allan o beth ti'n neud. Mae pobl, wel, dwi'n gweld ffrwyth ohono fo, dwi'n esiampl o'r ffrwyth, cos mae'r beth ti'n gyfansoddi yn gweinidogaethu i fi. Yn yn amser personol, devotion personol efo'r arglwydd, pe byddai'n mynd at rhywbeth i addoli, sydd yn helpu fi addoli. Sa rhywbeth arall sydd yn daro di o'r ffrwyth y ti'n weld o'r caneuon yma ti yn gyfansoddi, ti'n meddwl bod ti di deud bob dim? Ie, na, fi fel bod ti di dweud, mae jyst yn neis bod pobl yn gallu defnyddio'r caneuon yma yn ei amser nhw gyda'r arglwydd. A dyna'r ffrwyth o'n eisiau gweld, bod dim rhaid troi i'r Saesneg i allu i clywed can addoliad. A nawr mae yna gyfle, yn amlwg, all pobl wrando ar be bynnag maen nhw eisiau, ond mae'r opsiwn yna, a dyna be oedd yng nghalon ni, oedd ni'n gweld, dim lot o adnoddau os mae pobl eisiau gwrando ar stwff Cymraeg, a jyst o'n i'n gweld pam dechreuais i sgwennu stwff yn Gymraeg a ryddhau stwff yn Gymraeg, ni'n cael negeseuon a bobl yn dweud, diolch gymaint am hwn, a oedd jyst yn dangos i fi gymaint o angen oedd na, a so mae wedi bod yn bleser, a nath ni ryddhau album cyntaf adlais llynedd, just dros blwyddyn yn ôl nawr, so mae hwnna ar Spotify, pobl allu defnyddio. Ie, rhannu mwy am hynna, mwyn i pobl gael clywed, os dyn nhw eisiau cael gafal ar beth ti'n gyfansoddi, os dyn nhw ddim yn gyfarwydd yn barod, rhannu pyn bach am hynna, os neud i? Ie, so, fel wedi ti, nathon ni ddechrau adlais, so dwi'n sgwennu, a mae Cadi Gwyn o Carsalem Carnarfon yn reiddiol hefyd yn sgwennu, a ni jyst yn meddwl, o'n i'n gweld yn ystod lockdown bod pobl yn ryddhau caneuon dros y wlad, Cadi'n enwedig weles i stwff hi, a ni'n meddwl, wel, mae yna angen i creu mwy o adnoddau yn Gymraeg, so pam na gen i'n gweithio yn gilydd, o'n i eisiau gweld un lle roedd y caneuon newydd mae gyd yn dod, cos oedd pobl yn sgwennu, ond nhw bach yn fractured, oedd rhywbeth mas fan hyn, oedd neb yn gwybod ble edrych, lle nawr fel band, mae'n hawdd, ydych chi'n gallu mynd ar Spotify, YouTube, a edrych ar addoliad adlais a welwch chi'r caneuon yma. So ie, ers tua 3-4 mlynedd, dyn ni wedi bod yn gweithio yn gilydd i creu'r band yma, i sgwennu'r caneuon yma, a wedyn llynedd, gathon ni'r cyfle, pobl wedi bod yn hael iawn yn cefnogi'r gwaith yn ariannol i chi fynd i'r studio proffesiynol, cos eto'r weledigaeth i fi oedd dwi eisiau gwneud hwn i swnio'n rili dda, dwi ddim eisiau i setlo ar quality, so o'n eisiau mynd i studio proffesiynol, so a nathon ni hwnna, a fel o'n i'n dweud, pobl yn hael iawn yn helpu ni'n ariannol i wneud hynny. Recordio ni 8 can, a nathon ni ryddhau hwnna haf diwetha. So mae hwnna ar Spotify, os ydych chi'n teipio addoliad adlais yn Spotify, welwch chi'r album o'r enw Dygariad Tragwyddol Di, yw enw'r album. Ond hefyd mae yna cwpl o'r caneuon ar YouTube hefyd, os ydych chi'n edrych amdanyn nhw. Dwi'n gwybod ddim pawb yn defnyddio Spotify, a maen nhw ar YouTube hefyd. Felly, so ni'n ag pobl os ydych chi heb clywed y caneuon yma i wrando ar nhw, a dwi eisiau gweddio fydden nhw'n bendith, ac yn bendith diolch amser chi gyda'r arglwydd. Ie, just i wneud ti'n glir, addoliad adlais, cos mae yna adlais arall yna dwi wedi dod ar draws. So addoliad adlais, maen nhw i chwilio. Ie, a dyna'r broblem ffindio si, a ni fel, na, mae yna band arall, felly wnaethon ni just... Mae'n just yn glir beth dyn ni'n neud hefyd, so dwi ddim yn beth drwg. Mae'n yn glir beth pwy ydyn ni a beth dyn ni eisiau gwneud. So addoliad adlais os ydych chi'n edrych, ie. Lovely. So, efo'r dyfodol, wande, sut sa ti yn gweld, sut sa ti'n licio gweld yr arglwydd yn mynd ymlaen ac yn, ti'n bod, beth sa ti'n licio gweld yr arglwydd yn neud yn yr maes yma efo cyfansoddi, ella yn bersonol i ti, os gen ti weledigaeth, os ti ddim eisiau rhannu hynna'n iawn, cos weithiau, mae'r arglwydd yn dechrau siarad efo ni, ti'n bod, da ni'n mynd i ddeud wrth y byd, wrth gwrs. Ond mae groeso ti siarad, ond efo'r cyfansoddi yma ar yr ochr Gymraeg, beth ti'n obeithio mae'r arglwydd yn mynd i wneud, a ffordd os ti'n licio gweld pethau yn datblygu, unau'n bersonol, neu yn yr byd cyfansoddi dros Gymru, efo'r Cymru Gymraeg?
Dwi'n meddwl, yn bersonol, dwi eisiau sgwennu mwy, yn bersonol, dwi eisiau sgwennu mwy o caneuon, a swn i'n dwlu recordio album arall fel adlais, ond dwi'n siŵr newn ni yn y cwpl o flynyddoedd nesaf. Mae hwnna'n rhywbeth dyn ni eisiau gwneud. Ond, really, dyn ni eisiau gweld fi a Cadi, beth sy'n ni'n dwlu gweld yw eraill yn dechrau sgwennu caneuon trwy Gymru a mwy o bobl yn meddwl, dyn ni yn gallu sgwennu'n Gymraeg a dyn ni yn gallu defnyddio'r caneuon yma. So, dyn ni'n hoffi gweld mwy o bobl ifanc felly'n cymryd hwn ymlaen a gobeithio fydd yr album a'r caneuon yma'n ysbrydoli bobl i feddwl, pam dyn ni ddim yn sgwennu mwy yn Gymraeg. So, dyn ni'n hoffi gweld mwy o bobl ar draws Cymru. A wedyn beth sy'n ni'n really dwlu gweld yw, achos os dyn ni wir am defnyddio'r caneuon yma, mae rai di-gapeli a mae rai arweinyddion addoliad dewis i ddefnyddio'r caneuon newydd Cymraeg. Yn hytrach na default, jyst i edrych ar y cyfieithiadau Saesneg, i ddewis na, ti'n gwybod be, newn ni un o'r caneuon gwreiddiol Cymraeg heddiw. Dwi'n gwybod lot o bobl ddim yn nabod mae'n anodd weithiau i ddechrau rhywbeth newydd, ond dwi'n meddwl, os yw'n eisiau gweld hwn yn cario ymlaen i'r dyfodol am ddegawdau i ddod, wedyn mae rhaid ni ddechrau defnyddio'r caneuon yma yn ein oedfaon ni i just gwneud yn normal fel bod ni'n defnyddio caneuon gwreiddiol Cymraeg. So mae hwnna'n rhywbeth sy'n hoffi gweld y newid yn y... Mae yna bobl yn defnyddio'r caneuon yma a weithiau'n gofyn i fi, dwi'n iawn os dwi'n defnyddio gael code sheet ar gyfer hwn, wrth gwrs, fel defnyddiwch chi cymaint â chi eisiau. Ond dwi'n meddwl sy'n ni'n gallu gweld mwy o hynny yn y blynyddoedd nesaf. Cos mae'r arglwydd wedi rhaid y caneuon yma, a ti ydi un o'r rhai maen nhw'n dod drwodd, Cadi fel ti wedi dweud yn un arall. Mae'r arglwydd wedi rhaid y caneuon yma i Gymru, i'r Cymru Cymraeg, mwyn i defnyddio. Felly, mae yna rhywfaint o gyfrifoldeb ar heini sydd yn medru dod â'r caneuon yma o flaen eraill i addoli. Mae yna rhywfaint o gyfrifoldeb iddyn nhw ddefnyddio. Cos dwi yn credu bod yr arglwydd wedi rhaid yr caneuon yma mwyn i gael ei ddefnyddio, mwyn i gael rhywfaint o shift yn y cyfeiriad yma. Bethau fwy cyfoes, sef contemporary. Ddim bod yna yn byd o'i le efo, fel da ni wedi dweud yn barod, ddim bod yna yn byd o'i le efo beth da ni wedi cael yn barod. Da ni ddiolchgar am beth da ni wedi cael, wrth gwrs bod ni, yr ymyna, a beth sydd wedi bod yn digwydd efo cyfieithu stwff yn y 70au, 80au. A dwi'n teimlo bod yr arglwydd eisiau y shift yma. A bod gynno ni, gyfrifoldeb a boes ytha, chdi a Cadi, ddim jyst i gefnogi chi, ond dwi'n teimlo i gefnogi beth mae'r arglwydd yn neud ac eisiau neud. Cos ddim di reid y caneuon yma i chdi mwyn i chdi gael rhywbeth i neud, ti'n gwybod? Rhaid i ffeindio rhywbeth i Meilir, neud rwan. Mae di'r hyn wedi am bwrpas, a pwrpas ydy i ddim i newid cyfeiriad, ond i'n fynd ar cyfeiriad ar ei ti third gear allan, ti'n gwybod? I ni fynd i'r lefel nesaf. Dwi'n gwybod os di hynny'n Na i jyst rhan i'n gloi, yn cofio pam athyn ni noson o addolyd yng Nghaersalem yn Caernarfon cwpl o fisoedd yn ôl nawr. A jyst yn cofio, yn amlwg oedd y pobl wedi gwrando ar yr album a pobl yn nabod y caneuon nawr a yn canu. A stafell llawn o Gristnogion Cymru Cymraeg yn addoli Duw gyda'r caneuon newydd yma. Jyst yn cofio meddwl ar y pryd, dyma oedd y weledigaeth a jyst cymryd moment i just diolch i Dduw bod y weledigaeth oedd ar ynghalon ni blynyddoedd yn ôl, o'n i'n gweld o'n mlaen ni. So hwnna sy'n ni'n hoffi gweld yn fwy, bod mwy o gapeli, mwy o ystafelloedd yn llawn o'r bobl yn addoli Duw yn y ffordd yma. Oedd yna'n moment really special a rhywbeth na i gofio am byth. Ond mae jyst yn gweld bod e'n dechrau gweld y ffrwyth o be all ddod allan o mwy o bobl yn sgwennu, mwy o bobl yn dewis i addoli a yn un iaith ni. Felly, oedd hwnna'n gred. Dwi'n siŵr bod o'n hyfryd i ti jyst i weld yr weledigaeth a dy galon di yn digwydd o dy blaen di, mae fel ti weld. Beth sy'n mynd o'n meddwl i ydy, yn gwrando na chi'n rhannu hynna, di, sy'n di licio bod yna. Oedd e'n gred. Sy'n ti wedi dwlu arno fe. Ond fi na gyfle, dwi'n siŵr. Felly,
Na ni ddechrau dod o sort of cloi hwn, dod o hwn i ben, de? Ond un peth dwi eisiau gofyn wrtho ti ydy sut fydych pobl y gefnogi di? A dwi'n eisiau bod yn shei yn gofyn y cwestiwn yma. Wyt ti angen cefnogaeth arian? Dwi'n yn cynnig. Dwi'n jyst yn gwneud pobl yn gyfarwydd efo. Wyt ti angen cefnogaeth just gweddi, ariannol? Sut mae pobl yn medru dy gefnogi di yn beth ti'n neud? Os dyn nhw wedi cael eu cyffwrdd, ti'n bod yn gwrando ar beth ti'n rannu a dy weledigaeth di a beth ydyn nhw? Wel, yn amlwg, mae yna lot o bobl yn gweddio ar dros y wlad a dros y weinidogaeth yma. A beth sy'n bendithio nghalon i yw, dwi'n gwybod bod pobl wedi bod yn gweddio am rhywbeth fel adlais am ddegawdau. Waw. So, dwi'n cymryd unrhyw glod fel, dwi eisiau just rhoi anogaeth i'r bobl yna sydd wedi bod yn gweddio. Mae Duw di ateb y gweddio nhw mwy na unrhyw beth, so mae just eisiau bendithio nhw am eu ffyddlondeb nhw a'r weledigaeth mae nhw wedi cael am flynyddoedd. Dwi'n gwybod bod nhw wedi profi real bendith achos mae nhw wedi bod yn gweddio am amser maith. Cyn i fi dechrau sgwennu caneuon o'n nhw'n gweddio am rhywbeth. Felly mae pobl wedi bod yn rhannu efo ti? Da ni wedi bod yn gweddio am hyn? Do. Mewn ffordd mawr, a mae hwnna'n really bendith yn cael ni. So, pobl yn gweddio, mae yna pobl yn gwneud, felly plis gweddiwch. Dwi eisiau ysbrydoliaeth ar dros caneuon newydd a Duw i siarad a eto i deimlo ar sensitifrwydd i be mae Cymru angen clywed i addoli. So, gweddio fel na. Yn ariannol, mae pobl yn gallu cefnogi. Yn bersonol, mae pobl yn gallu cefnogi yng weinidogaeth i, sydd yn fel nes i rannu ar y dechrau, cyfro lot o bethau gwahanol. Mae lot o bobl yn nghefnogi yn fusol sydd yn really helpu fi am flynyddoedd i allu wneud y gwaith. Yn amlwg mae gwaith cerddorol, mae lot o'r gwaith dyn ni'n wneud ddim yn cael ei dalu fel petai. Felly mae'r cefnogaeth misol na yn galluogi fi i gael ei maen sgwennu, i gael ei maen ryddhau, i fynd tuag at recordio. Felly os oes unrhyw un eisiau cefnogi fi'n bersonol, please, allan nhw gysylltu gyda ti, allai roi link. Allan ni ddim cael y pres wedyn os ydyn nhw'n cysylltu efo fi? Na, o'n i'n gobeithio fos ti'n siarad â fi. Mae'n hawdd i roi give.net dwi ar fyna, pobl yn gallu dewis i roi'n fusol neu roi one-off. So dwi'n gallu nhw cefnogi weinidogaeth personol i, ond eto os ydych chi eisiau roi yn uniongyrchol i adlais i ni allu recordio, i ni allu recordio ail album. Plis cysylltwch gyda ni, fi neu Cadi neu'r tudalen Facebook a allwn ni ddweud chi sut i allwch chi roi i adlais yr weinidogaeth yna yn uniongyrchol. Felly, dyn ni'n rili'n gwerthfawrogi, fel fi'n dweud, sy'r album heb bod yn bosib, heb hilioni pobl i roi mewn gweddi ac yn ariannol. Yn amlwg, dyn ni eisiau gweld hwn yn tyfu a eisiau gweld mwy, felly os ydych chi'n gallu cefnogi, os ydych chi mewn rhywle lle ydych chi'n gallu roi unwaith neu ongoing, so hwnna yn cael ei gwerthfawrogi, felly diolch yn fawr. Just, ti'n bod, i wneud yn glir i pwy bynnag sydd yn gwrando ar hwn rwan. Heswm, a ti'n gwybod hyn yn barod newydd, heswm dwi wedi cael i gael yr sgwrs yma, ydy i glywed be mae'r arglwydd yn neud drwy dy weinidogaeth di, sef What is God Doing in Wales. Ddim plug ydy hwn i gael pres i ti, just ddim o gwbl. Ond y rheswm dwi wedi dod o fo i fyny ydy achos fel Cymru Cymraeg weithiau, da ni pyn bach yn rhyw shei ac yn embarrassed i sôn am pres, ond mae gweinidogaeth fel gen ti yn costio, cos ti di cymryd cam o ffydd, felly mae'n bwysig bod ni'n dod â hyn i'r gwynaf mwyn i'r bobl sydd efo calon i gefnogi. Felly ddim plug ydi o, ond just dod o fai sylw bobl bod na ochr ariannol os dyn nhw isio. Dwi wedi gorfod tyfu pan nes i ddechrau ni weinidogaeth, o'n i'n casau sôn am arian, ond fel ydyn ni, mae'n reality. A oedd rhaid i'n mindset i feddwl o ran, be dyn ni'n neud yw buddsoddi yn y deyrnas, a pam ydych chi'n newid eich meddwl i feddwl fel hynny,
dwi'n meddwl bod e lot haws, cos fel ydw i ddim amdan unigolion. Dyn ni gyd fel Cristnogion eisiau gweld y deyrnas yn tyfu, a mae hwn jyst yn ffordd i fusoddi yn y gwaith fel ti'n dweud. Mae'r arglwydd eisiau gwneud, a mae'r arglwydd yn gwneud yng Nghymru. Felly dyna sut dwi'n gweld e. Felly o ran hynny dwi'n gweld e'n embarrass i ofyn, achos dwi eisiau gweld y weinidogaeth ma'n tyfu, a dwi eisiau gweld pobl yn addoli Duw. Felly o fewn hynny, mae rhai pobl yn gallu, rai pobl ddim, mae hwnna'n ffain, dyn ni ddim. Os ydych chi mewn sefyllfa lle ydych chi'n gallu, gret, ond does dim pwysedd ar unrhyw un. Mwynhewch be mae'r arglwydd yn gwneud. Please, ie. Felly, gwranda, Meilir, dwi wedi mwynhau. Dwi wedi dysgu mwy am dy weinidogaeth di. Dwi yn un, a dwi'n gwybod na ddim y fi di'r unig un, yn wir gwerthfawrogi y weinidogaeth dwi ti yn rhoi allan yma yna. Ar yr ochr gerddoriaeth mae cyfansoddi, mae'n wych. Ac yna pan ma'n i mor keen i di gael, di glwad mwy, i rannu mwy, ac i bobl cael clywed be mae'r arglwydd yn neud yng Nghymru, a mae hwn yn rhywbeth mawr mae'r arglwydd yn neud yng Nghymru. Felly, diolch yn fawr iawn i chdi. Diolch i ti. Mae'n bleser, a mae'n dweud clod i ddiw. I weledigaeth yw e, a mae'n jyst yn bleser i allu bod yn rhan ohono fe. Lovely. Felly, ella, ti'n gwybod, pen tua blwyddyn, 2 flynedd, lle gawn ni sgwrs eto, ti'n gwybod, i weld... lle mae pethau, ie. Lle mae pethau, be mae'r arglwydd yn neud. Cos efo'r arglwydd mae'n ffresh drwy'r amser, dydy? Wrth gwrs, ie. Ti'n gwybod? A fydd o di rei rhywbeth ar dy galon di eto fel ti'n cerdded yn y weinidogaeth yma. Fydd yna rhywbeth arall yn dod i fyny ac yn fresh beth bynnag. Anyway. Ond am rwan, diolch yn fawr iawn i chdi. Oce? Na ni siarad eto. Oce, Meilir? Diolch. Iawn, hwyl. Bendith i chdi. Tara.